Red. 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 Tingin ka dito. Tingin ka dito, red, oh. Red, oh. Oh, red, dito. Tapos si red, nung 1 year old na ngayon. Paano baho? Pakita mo baho. Baho daw. Paano baho? Red, baho. Baho. Baho daw, baho. Ay! O, baho, anong baho? Paano baho? Baho, baho. Eat. Paano eat? Oh, dance ka na lang pala. Papa. Dance. Saan malapit eh. Papa. Uli. Red, oh. Dance na. Dance. Papa. Ay. Tingin ka dito. Red. Papa. Red. Papa. Dito, tingin ka dito, red. Doon sa ninong. Tingin kay ninong. Dito ka, red, oh. Red. Red. Dito. Ah. Bilis. Sige. Dance. Papa. Paano baho? Baho. Baho daw, baho. Baho. Ano baho? Hindi pwede kayo doon. Red. Fly kiss ka na lang. Fly kiss. Mambon. Babay ka na. Babay na, babay. Babay ka doon. Babay, dito. Babay na. Yan.